Iterluarsimagitsitoq, ullaaq manna yogaqqissaagut. Angerlarsimaffissinni arlaannik allequtarisinnaasassinnik yogarsinnaavusi, aamma natersuaqarusi yogarfigikutsoorsinnaavarsi, tassa aqialaarpat taavalu quasanngippat naammappoq. Yoga kikkunnilluunniit aallunneqarsinnaavoq. Meeqqat, arnat angutit, inuusuttut utoqqaallu aamma nerinnakkaluaraanni imaluunniit tuattunnguugaluaraanni aamma yogartoqarsinnaavoq. Taavalu aamma eqaraluaraanni, eqaakkaluaraanni, kikkulluunniit yogarsinnaapput, taava eqaalliartortoqarsinnaavoq. Aap, taava natermiaat aallarteqqaassaagut. Sapinngisamik nissusi krydseriarlugu balance atorlugu talisi atornaveersaarlugu ingilaariarlusi. Arriitsunnguamik ajunngilaq, nissussi alaariarlugit. Taava eqqaamasassaarput qiterput narlortilluarnissaa taavalu tui qasukkarlugit sakiappullu qummut taavalu aamma itisuumik anersaartortarnissarput eqqaamassavarput. Sorlutsinnik ilummut puagut immerluariarlugit taavalu aamma sorlutsinnik arriitsunnguamik silaannaq anisillugu. Tassa eqqaamanaveersaartassaagut. Aap. Siullermik niorsi saamerleq, assassinik saamerlermik seeqqussi ataatungaanut assassi inisseriarlugu, qitersi siaarluarlugu, talisi nukiit atorlugit, kivilaassavarsi niorsi, talisi nukiit atorlugit, taavalu krydserlugu nissussi qulaatungaanut inissillugu. Taavalu isigarsi qummut seeqqussi qulaatungaanut inissillugu. Assassinik talerperlissinnik isigarsi saamerleq tigoriarlugu kaaviserujulaassavarsi. Taavalu anersaartorluarluta. Tassa eqqissivilluta yogarujussaagut. Aamma ulloq qanoq inneraniluunniit yogartoqarsinnaavoq. Soorlu ullukkut ualikkut ulapippallaarsimagaanni angerlaraanni qasuersaalaarluni timi aalatilaarlugu. Tassa una isigarsi utimullu illuanullu kaajallatseqattaalaanngualaariarlugu taava qummut ammullu. Tassa anersaartornersi ilaateruusaaginnaavillugu. Nipituumik anersaartorusukkussi, sallaatsunnguamik anersaartorusukkussi. Killeqanngilaq. Aap, taava isigarsi taanna saamerleq qummut kiveqqilaannguassavarsi suli. Nammineq malugissavarsi sumut killissinnaanerlugu taava sapinngisamik pikunga. Nissussi qulaatungaanut isigarsi inississinnaagussiuk taava talerperlermik saamerleq isigarsinik ajummisinnaavarsi. Taavalu saamerlissinni assassinnik seeqqorsi saamerleq sinut inissillugu, qitersi siaarluarlugu, tuisi qasukkarlugit. Itisuumik ilummut anersaariarlusi. Silammut anersaatigalusi ammut naqissavarsi. Sapinngisamik attuussinnaagussiuk tassa torrassuaq. Ilummut qummut. Silammut ammut. Ilummut qummut. Silammut ammut. Taamatut uteqattaartilaarlugu. Nammineq aamma sukkassusersi atorsinnaavarsi. Tassa seeqqussinnik malugisinnaassagunarsivarsi aamma talisi nukkiortippasi taamaasillugu. Aap, naggataatigut ilummut anersaarluariarlusi ammut naqissavarsi, taavalu sapinngisamik ammut naqeqqallugu. Tassa talisi nukkiortillugit. Itisuumik anersaartorlusi. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Torrak. Taavalu arriitsunnguamik isigarsi uterteriarlugu assinganik kivillugu inississavarsi. Torrak, tassa niorsi siulleq, illualu talerperleq assinganik, assassi talerperleq, seeqqussi talerperliu ataatungaanut inisseriarlugu. kisiat atorlugit qitersiarluariarlugu itisuumik ilummut. Taava silammut kivillugu inisseriarlugu qummut seeqqussap qulaatungaanut inisseqqaalaariarlugu assassinni saamerlermik isigarsitalerperleq tigoriarlugu kaaviserujussuassavarsi. Anersaartorluarlusi. Yogarnermi sanigortoqarsinnaavoq tassa, nukkiortarpugut taavalu eqaallisarluta aamma balancerput eqaannerulertarpoq taavalu timerput ilisimaarilluarnerulertarparput yogartarnitsigut. Taamaasillugu aamma akisussaaffiginera, timitta aallunnera soqutiginarsinerusarluni. Taamaattumik aamma sanigortoqarsinnaasarpoq aallulluartaraanni. Qummut ammullu uteqattaartilaassavarsi. Anersaartorluarlusi. Tassa ujallugut nukigullu taamaasillugami eqeersalaarpagut. Aap, taavalu qummut sapinngisamik tappikunga qulaanut misilissinnaavarsi, ammaanga ajunngilaq killikkaluarussi aallaqqaammut. Qummorluaqqinnerusinnaagussiuk tassa ajunngilluinnarpoq. Assassinni saamerlermik isigarsi tigoriarlugu, qitersi siarluariarlugu, tuisi qasukkarlugit, assassinni talerperlermik seeqqorsi talerperleq. Qaavanut inisseriarlugu itisuumik. Silammut ammut. Talisi nukiit atorlugit qitersi siaqqatiinnarlugu ilummut qummut. Silammut ammut. Qummut. Uteqattaartillugu anersaartornersi ilaatilluinnarlugu. Nammineq aamma sukkassusersi atorsinnaavarsi. Aqqaamanaveersaarluta. Ilaatigut illuatungaa eqaannerusutut ittarpoq. Apeqqutaavoq timerput qanoq atortarsimaneripput. Ilummut. Silammut ammut tamaana qillugu, tassani uninngatilaarlugu. Qiterput qasukkarlugu. Aap, ilummut arriitsumik utimut. Ja, torrak. Arriitsumik utimut. Assassinnik kiveriarlugu. Aap, qitersilu siaarlugu. Itisuumillu anersaartulaanngualaariarluta. Aap, taava alusi imminnut attutsilaariarlugit. Aamma ilummoorluarsinnaagussiuk, ilummoornerusinnaavarsi. Qitersi eqqaamallugu. Taava siaarluarnissaa qitersi, taavalu assassi illuttut seeqqussinnut inissilaariarlugit, qitersi siaarluariarlugit tuisi qasukkarlugit, itisuumik anersaarluariarlusi. Silammut saamiata tungaanut sangutissavarsi timersi. Silammut anersaajutigalusi ilummut utimut. Illuanut. Uani ataasiinnarmik isiginissarsi, siumut ataasiinnarmik isiginissarsi misilissinnaavarsi, taanna isiginnarlugu timersi sangujoraartissinnaavarsi ilummut. Silammut saamiata tungaanut. Ilummut, ammut, silammut, talerpiata tungaanut. Ilummut ammut, saamimmut, silammut, ilummut ammut, silammut talerpiata tungaanut, taamatut nammineq sukkassusersi atorsinnaavarsi, qeqqanut pileraangassi ilummut. Ilummut arriitsumik qeqqanut. Aap. Torrak. Isikkasi inisseqqilaariarlugit. Taava nulusut kivilaassavasi assasi atornaveersarlugit qummut. Seeqqoriarlusi. Aap, taava tunuamilaarpunga talikka ammut inissilassagakkit. Ammut toqqaannarlugu Imatut siuartippallaarnagit imaluunniit ilumoortippallaarnagit ammut toqqaannarlugit assut sinisseriarlugit. Taavalu ilummut anersaarluariarlusi. Silammut anersaajutigalusi seeqqusi kivissavasi taavalu sapinngisamik isikkasi illuttut natermut tutsillugit. Timersi siaarluarlugu, nissusi siaarlugit, taavalu niaqorsi ammut sapinngisamik tamaat naqinneq aattut inissillusi. Taamaaseqqaannarlusilu ilummut anersaarluariarlusi. Silammut anersaajutigalusi, niorsi saamerleq tunumut tamaat kivissavarsi. Ilummut anersaajutigalusi ammut peqillugu seeqqorsi. Nati attornaveersaarlugu sapinngisamik. Saassinnut inississinnaagussiuk. Assassi ataatungaanut. Ilorlinngorlugu. Peqillugu sapinngisamik. Taava qitersi taamaasillugu tasitsaarluarsinnaavarsi aamma saamiatungissinni nulussinni malugisinnaavarsi tasitsaarluarlugu. Misilittarsinnaavarsi ilummut anersaarluariarlusi silammut anersaajutigalusi ammut, niaqorsi ammut. Tassa taamaaseqqanissinni nulussinniit ammut aamma malugisinnaagassiuk. Aamma imatut misilissinnaavarsi ilummut anersaarluariarlusi. Niorsi talerperleq, talissinni talerperlissinni tigullugu. Aamma apeqqutaavoq qanoq ajornannginnaartiginerlugu, piumagussi aamma ikusissinnik niumisinnaavarsi isigarsi. Timigut tamatta assigiinnginnami ila eqaannerullutik eqarnerullutillu tassa. Nammineq misilittarujoorsinnaavarsi. Aqqaamanata anersaartorujoorluta. Tamaana aamma talerpiatungitsinnissukkut malugisinnaavarput tasitsaarluarnera. Arriitsumik ilummut anersaajutigaluta uteriarutta. Oqimaassuserput talitsinni inisseriarlugu. Isigarput talerperleq inisseriarlugu ilummut. Taava niorput saamerleq kiveqqissavarput, arriitsunnguamik tunumullu siaarluaqqeriarlugu. Ammut natermut inisseriarlugu. Sisamanik inisseqqissagut naqinneq aattut. Aatsaannguartulli. Anersaartorluarluta. Aap, aatsaannguaq saamerleq pigatsigu massakkut talerperleq ilummut. Silammut, tunumut, ilummut. Ammut arriitsunnguamik seeqqorsi peqillugu. Saassinnut inisseriarussiuk sannikartillugu. Taavalu sapinngisarsi tamaat allaalluarlusi. Ammut niorsi siaarsinnaagussiuk. Ilummut. Silammut. Tassa talerpiatungitsigut nulukkut tasitsaarnera malugilluarsinnaavarsi taamatut. Aqqaamanata. Ilummut qummut. Taava aatsaannguartuulli aamma niorput saamerleq. Tunummut kivilaanngualaariarlugu isigarput. Assatsinnik saamerlitsinnik aamma niumisinnaavarput. Imaluunniit ajornannginnaarussiuk aamma ikusersi atorsinnaavarsi niummillugu. Anersaartorluarluta. Tunumut qiviarsinnaagussi aamma iigat tunussinnittoq qiviarlugu. Massakkut tassa saamiatungitsigut nissukkut malugilluarpara. Tasitsaarnera. Ilummut, utimut. Arriitsunnguamik assasi inisseriarlugu oqimaassusersi Katalissinut inisseriarlugu. Masseriarlusi ilummut anersaajutigalusi. Niorsi arriitsunnguamik kivilaariarlugu tunumut siaaqqilaariarlugu. Silammut ammut. Sisamani inisseriarlusi naqinni aatut. Siaaqqillualaariarlusi. Silammut. Seeqqulaariarlusi inissaasi. Kiakkarnarsivoraasiit. Anersaartoqqillualaariarluta. Taava nukisimaaniittut atorlugit massissaasi. Op, qummut. Taavalu isikkasi inisseriarlugit aamma balance atorlugu qummut. Torrak. Aap, nikuinnitsinni aagut aallasitilaariarlugit. Eqqaamallugu aamma imermik piareersimasuuteqarnissarsi. Imillattaasarniassaasi. Aap, balancerput una massakkut misilittaqqilaassavarput. Sapernarsiartuaalaarpoq kisianni taanna sungiussiartornerani aamma ajornarunnariartussaaq. Ernumagissanngillarsi. Siullermik saamerlermik oqimaassorput inissilaariarlugu. Taava talisi illuttusiariarlugit qummut. Ilummut anersaajutigalusi. Assasi peqilaariarlugit ukua kulloq tikerlu minillugit. Imaak aallaaseeqqatut isikkulimmi inisseriarlugit assasi qitersisiarluarlugu. Itisuumik anersaarluariarlusi. Silammut oqimaassusersi talerpimmiitillugu niorsi tunumut. Kivikkiartuaassavarsi aammalu timersi ilanngullugu peqikkiartuaarlugu ammut. Talisi imatut peqikkiartuaanngikkaluarlugit niaqussi nalaaniitillugit ammut timersi ilaatillugu soorlu tassa naqinni tiitut inissillusi. Sapinngisamik narlorniarsaralusi. Balancersi aqullugu naassi nukiit atorlugit. Itisuumik anersaartorlusi. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Aap, nukkiornarsinnaavoq tassa ajunngilaq. Illualu aamma assinganik. Ilummut qummut. Assasi paarleriarlugit ilummut. Silammut. Nammineq sukkassusersi atussavarsi. Uninngalaariarlusi balancersi nassaariniarlugu. Aap, ilummut arriitsunnguamik utimut. Ilummut. Torrak, ullumi qujanaq. Namaste.